Jaka tei bo thaio khaijak obo. Tini kaisa hati panda, 45 Kamalpur ni Anando Bazar o. Tini mo hati panda ni main reason khe mono je tabuk bwskang ni election o nok sai mano je MP election wngna thangwi tongo. O election o chini Tiprasa ni bisingo no kwbangma chibuk achaijak. Chini lama kasuna bagwi, ba chwngno sukna bagwi. Hingkhe aboni twi no tini chwng kaisa tamhinani awareness program je amo hai chibuk rok jesphano sukna naithun, chwng sukjakya. Bubagra chwngno bes bo kani rohorjak. Chwng chibuk sukphano chini sago tei bis kaya. Abo hai kheno tinini je mo hati panda o je phainai je Lok Sabha ni o election o bahai khe chini je MP bachanai chini Maharani Kirti Singh Debbarma no joto ni sai sara Tripura ni joto ni sai kwbang vote bai kwplai khlai riman. Abono je chwng kok lam chaplaikha. Tini mo panda songchanai wngkha chini mwchang chini 45 Kamalpur ni chini borok gwnang Topon tei chini borok gwnang Biraj, Kochon tei chini TWF ni leaders rok bokni saichungmung bai no bangma bazar soba khlaijakha. Tini oro phai je saimankha je tabukbo bongni mo general area phano bubagrano hamjak thani bong general area ni borok mane 1 inchi phano buini sai tola tongya kha se. Amsuk khe bongno borok hamjak, aswk khe bubagrano logi rijak. Kintu baksa baksa general area o nugo je saka saka simi bubagrano hamjagwi phunugo. Hingkhe kintu ero phai nukha je ekdom mane kubui kubui no bubagrani bagwi borok thwi bo ri mano, thangwi bo mano, jesphano khlai mano hai se. Amo hai nukha. Bongno phai kok salai abono saimankha je bongni 45 Kamalpur hoite khe kuno doubt kwrwi 100 ni bisingo 100% no borok chini Kirti Singh, Maharani Kirti Singh Debbarma no borok vote riwi bongni jaga ni hoite khe borok kwbang margin bai kwplai khe rwnai. Naidi social media to social media ni kok sao do. Actually genuine ang party ni wngwi saya. Ang jodi ani personal opinion hinkhai, tabuk je chini borok gwnang sao Animesh no je department ni mani, ani personal view ta, ang party ni wngwi saya, kintu ang le chajakliya hai se. Tamo khe chajakliya karon hwnkhe kaisa plane chaloknai borokno jodi nwng auto chalokdi hinya pharima hai khlaijago ang hai ta. Bo plane se chalogwi mano. Plane chalokmani borok se nwng auto chalokdi hinwi yapharima hai abo hinjago. Kintu ani personal ni hwnkhe ang khai chajakliya hai se. Hwnkhe tabuk chini high level party ni decision to abo tamo wngnai chwng saimanya. Abo thinango hoito ba election, tamo hinani MP election ni pore phano change wngwi mano, wngwi mano. Kintu je wngmani, kintu ani personal opinion hwnkhe ang chajakliya. Kaisa pilot no auto driver khaidi hinwi yapharima hai, amtwi hai department yapharijak hinwi ang khe uansugo ta, ani bektigoto torof theke hwnkhe. Aswk. Hambai.